Misho lowo randeka lowa kahle bayingiseri lava kahle lava khensa Xikwembu n'wina mi yingiselaka n'wina mi langutaka n'wina mi landzelelaka eka siku ra namuntlha ro saseka eka n'hweti ya vuntlhanu laha hi ngo Xikwembu lexi nga suka na hina kusuka le kusunguleni lexi ta famba na hina ku ya fika makumu ka lembe hi kaya kona hosi le ku hi pfuneni vaxaka mina mfundhisi Malomane BR no navela ku vulavula na n'wina eka mixo wa siku ra namuntlha eka buku ya Varhoma ku va yisaka nhungu ndzimana ya 28 ni vulavula na n'wina hi marito lama landzelaka kambe hi tiva swinene etimhakeni hinkwato leswaku Xikwembu xi le ntirhweni wa ku tisa leswinene eka lava va xi rhandzaka va nga lava vitaniweke hikwalaho ka makungu ya xona. Lava ku vulavula na n'wina ehansi ka nhlokomhaka ya kahle ya ku na sweswi Xikwembu xi le ntirhweni. Minkarhi yin'wana evuton'wini bya hina swi twala a nga ku Xikwembu lexi hi khongelaka xona a xa ha ri kona ku tirheni ka swilo leswi hi swi navelaka na leswi hi kombelaka swona. Nkarhi yin'wana ku hi hlangana na tintshava hi hlangana leswo vava na leswo tika u twa nga ku Xikwembu a xi kona tlhelo ka wena. Wanuna un'wana u tshame a hi tsalela marito lama misava hinkwayo yi ma tivaka a kombisa xifaniso xa vanhu vambirhi a ku lowun'wana a karhi a famba loko a languta vona tisete timbirhi ta mikondo a swi vona leswaku a famba na Xikwembu va famba nkarhi wo leha ku fika laha tikeriwaka a vona sete yin'we ya mikondo a kwatela Xikwembu a ku ka xona hikwalaho ka yini loko ni tikeriwa ni vona ku ri na sete yin'we ya mikondo leyin'wana yi nga ha ri kona na Xikwembu xi ku wo kwata ntsena a wu swi tivi leswaku enkarhi lowu vonaka sete yin'we ya mikondo hi mina ni va ka ni karhi ni famba ni ku tlakurile na ku vulavula na n'wina vaxaka mina leswaku Xikwembu leswi tirhisaka xona ka wena xa ku bebula xa ku tlakula xa ku lwela xa ku hundzisa xa ku phamela xi ku endla hinkwaswo leswi kombelaka swona vuton'wini bya wena. Siku rin'wana loko hi karhi hi kula u twa vana van'wani va huwelela makaya ya vona va ku papa wa mina nga kona u fambile u le ku tirheni ene laha tirhaka kona a ku na n'wana na mutswari a nga tshama ku vona mara loko va vona papa khadi ya bazi a famba lexi tekaka vona i ku papa va ye ntirhweni ku ba nkarhi va vuya va khomile leswi va nga rhwala swona va nga xava swona leswi kombaka leswaku hakunene papa a va ri entirhweni na ku nyika mitirho ya mune leyi Xikwembu xi ku kombaka ha yona leswaku xi le ntirhweni evuton'wini bya wena. Ntirho wo sungula wu le ka Jeremiya 29:11 Xikwembu xi le ka ntirho wa ku ku tisela leswinene swi ri makungu lama ni nga na wona ha wena i makungu ya ku ku katekisa i makungu ya ku ku tisela leswinene. Twana ni ku byela hi n'wana Xikwembu na loko vanhu va nga pfala va ku a wu qualify ku va na swona famba va byela ku ni twanana wa Xikwembu a ku Xikwembu xi le ntirhweni wa ku ni tisela leswinene xi ta ku tisela ntirho wa kahle xi ta ku tisela vana va kahle xi ta ku tisela yindlu ya kahle xi ta ku tisela movha wa kahle xi ta ku tisela vukati bya kahle xi ta ku tisela na muholo wa kahle. Loko Xikwembu xi ri ntirhweni wa ku tisa leswinene hi nkarhi lowu a wu nga wu langutelanga xi sungula ku dilivhara leswa kahle makungu ya xona ha wena a hi makungu ya ku ku twisa ku vava a hi makungu ya ku ku cukumeta a hi makungu ya ku vanhu va ku hleka i makungu ya ku tisa leswinene. Ni ku khomela hungu ra kahle eka mixo namuntlha ni ri na sweswi Xikwembu xa wena xi le ntirhweni u nga va u nga wu voni mahlo u nga se u khoma hi mavoko mara ni rhumiwile tanihi nandza wa Xikwembu ku vulavula na wena leswaku Xikwembu xi le ntirhweni. Miyela wena wa Xikwembu nga rili tshemba Xikwembu leswaku leswi swi kombelaka ka xona xi le ntirhweni wa ku swi tisa ku na delivery leyi nga ta fika mutini wa wena Xikwembu xi ku na swi tiva hi leswi a wu lava swona hi leswi ni ku tiselaka swona. Ntirho wa xona ha wena i ntirho lowu nga ta ku endla u xi khensa u ku Xikwembu a ni nga swi tivi leswaku u endla swo fana na leswi. Siku rin'wana Barnabas a huwelela a nga swi tivi leswaku Xikwembu xi le ntirhweni wa ku n'wi tisela leswinene. Mitshungu yi ringeta ku ku pfalapfala va ta ringeta ku pfalapfala mara loko Xikwembu xi ri ntirhweni lowu xi nga ku vekela wona ku nga munhu loyi a nga sivaka leswi Xikwembu xi nga ku khomela swona. Ntirho wa vumbirhi lowu lavaka ku komba wona
Hinua wale kabuki ya First Samuel. Loko Penina tshama karahlekana. Akubona nga ri na n'wana. Akubona nga fanele ku va na swona. Mara twana rito ra Xikwembu ri ri loko hana karhi a khongela tempeleni. Xikwembu xi n'wi hlamula, xi n'wi susa tingana. N'wana Xikwembu ntirho wa vumbirhi lowu Xikwembu xi nga na wona ka wena i ntirho wa ku ku sula mihloti na ku ku susa tingana. Ha rila hikwalaho ka vapenina, ha rila hikwalaho ka vanhu lava lwaka na hina, hi va na tingana hikwalaho ka vanhu lava hi vonaka nga ka swi hi faneli. Mara ni rhumiwile ku ku byela leswaku Xikwembu xi le ntirhweni. N'walamani u nga rivala hinkwaswo, u nga rivali lexi Xikwembu lexi xi khongelaka xi le ntirhweni wa ku tisa leswinene, xi le ntirhweni wa ku susa mihloti na tingana henhla ka vutomi bya wena. Malembe yo tala u karhi u hlupheka va hleka, malembe yo tala u karhi u hlupheka va vulavula, malembe yo tala u karhi u rila. Vutomi bya wena byi landzeleriwa hi ku tika na ku tikeriwa. Vutomi bya wena byi landzeleriwa hi ku kombela. Vutomi bya wena byi landzeleriwa hi swilo leswa tingana. Mara ni twa Xikwembu xi le ntirhweni wa ku sula mihloti ya wena. Hana a suluwa mihloti, a va na n'wana wa kahle wa profeta. Na mina swi vona hi 2022 Xikwembu xa mina xi karhi xi n'wi sula mihloti. Na mina swi vona hi 2022 Xikwembu xa mina xi karhi xi n'wi tisela leswa kahle. Xi le ntirhweni na le mutini wa wena, xi le ntirhweni na le ka vana va wena, xi le ntirhweni na le ka nuna wa wena, xi le ntirhweni na le ka ti-projects ta wena. Kutani loko lembe leri hela u ku ni lava nandza wa Xikwembu luya a nga vulavula na mina hi timhaka leti. Taku ni swi tiva ku Yehovha u le ntirhweni. A ni chavi ku ku byela ku van'wana va khonge mavoko va ri swi herile ha wena, va nga swi tivi leswaku ku na mhaka yikulu tirhiwaka laha va nga swi voniki hi mahlo. Hi ku loko Xikwembu xi tirha laha vanhu va nga swi voniki. Loko Xikwembu xi tirha laha vanhu va nga ha tshembiki. A nga tshembi Penina leswaku Hana a nga va na n'wana, leswaku Hana a nga va na vana. Mara Xikwembu hikuva xi ri ntirhweni xi pfula xivelekelo xa yena ku va na singita. Number 3, ntirho lowu xi lavaka ku ku endlela wona wu le ka buku ya hlavutelo. Swi ri vona ni pfula nyangwa emahlweni wena. Ntirho wa vunharhu lowu lavaka ku ku byela hi wona, Xikwembu lexi le ntirhweni wa ku minyangwa leyi a yi pfalekile xi sungula ku ku pfulela wa right. A hi hinkwayo yi nga ya right aka wena, mara ku na nyangwa lowu Xikwembu xi lava ku ku pfulela. Ku na nyangwa lowu Xikwembu xi lavaka leswaku u nghena ka wona. Aka nyangwa wolowo hlawulana na vanhu vakulukumba. Hi nyangwa wolowo u ya hlangana na vanhu lava u nga ta tivutisa u ku Yehovha ni lo endla yini ku qualify ku hlangana na vanhu lava. Eka nyangwa wolowo u ya tivana na ti-connections letintshwa. Eka nyangwa wolowo u ya tlakuka vutomi bya wena to another level. Aka nyangwa wolowo hinkwavo lava ku hundza va ta ku xeweta. Loko nyangwa wolowo wu pfuleka ku endleka swilo swo hlamarisa ehenhla ka vutomi bya wena. Ni vulavula na wena ni ri nandza wa Xikwembu, loko Xikwembu xi le ntirhweni wa ku ku pfulela nyangwa. A ni swi tivi nyangwa wa yini leswi swi vonaka switsongo kambe na swikulu Xikwembu xi ku yisaka ka swona. Talenta ya wena ya ku hlanganisa na vanhu, vuyimbeleri bya wena byi ya ku hlanganisa na vanhu, ntirho lowu endlaka ya ku khomanisa na vanhu. U nga va huma ka background yo nyadziwa, u huma ka background yo soriwa, u huma ka ndhawu leyi vanhu va tshutela vana va ku swi nge endli swi nge vonaki. Vama va byela ku Romans 8:28 Yehova u ri ni le ntirhweni wa ku tisa leswinene ka lava va rhandzaka. Xikwembu loko xi tirhela na wena u ni yingiselaka, xi tirhela vana va wena, xi tirhela vatukulu va wena, xi tirhela swilo swa wena, xi langutana lomuya a ku pfalekile. Twana ni yin'wana yi nga na nkoka. Rito ra Xikwembu ri ri ivi loko Xikwembu xi ku vitana profeta Ezekiel xi n'wi vutisa ku xana marhabu lama ma nga tlhela ma hanya na? Ivi nandza wa Xikwembu a hlamula ku swi tiva hi wena wa matimba hinkwawo, a ku profetela marhabu lama ma ta tlhela ma hlangana. Twana ni vulavula na wena ni ku ri aka lembe leri Xikwembu xi le ntirhweni wa ku hlanganisa swilo na leswi a swi hangalakile vuton'wini bya wena. A ma hangalakile marhabu ya vukati bya wena, a ma hangalakile marhabu ya timali ta wena, a ma hangalakile marhabu ya swilo swa wena.
mara angabu ni kwa Xikwembu xiku lebeleri xi ta hlangana marhambu hinkwawo va sungula ku hlangana. Xi le ntirhweni wa ku hlanganisa vana bava. Van'wana va sungula ku ku komba makhadi lama nga na mali va byela ka ni jahanga Xikwembu xi le ntirhweni wa ku hlanganisa swilo swa mina. Van'wana va sungula ku ku komba ti-foundation leti va nga ti sungula va byela ku ni ta fika kwalani xa ha ri ku hlanganiseni Xikwembu. Van'wana va ku komba makhadi ya ku va catarini ku va byela ku na swi twa mara na swi tiva ku Xikwembu xi le ntirhweni wa ku endla ku na swa mina swi va kahle. Van'wana va sungula ku ku komba lomuya va rhurhelaka kona loko saseka va byela ku na mina Xikwembu xa ha ri ntirhweni. Valovani Xikwembu lexi ni ku tiselaka xona xi ri ni le ntirhweni wa ku tisa leswinene. Xi nge pfumeli u khomiwa hi tingana, xi nge pfumeli u rila hi laha ku nga heriki, xi nge pfumeli vana lava vona va celebrate, xi nge pfumeli swilo swa vona swi nga fambi kahle, xi nge pfumeli vanhu va banana hi mavoko va ka hi swi tivaka nge fiki laya. Mara ni yivana ni ri nandza wa Xikwembu ni vuprofeta lebyi ni ku nyikaka byona a byi nga weli ehansi. Ni yingisele u ni tshemba u ta vona Xikwembu xi ta tirha. Ku na swa kahle swi nga ku teni, ku na swa kahle swi nga ku gomoteni, ku na swa kahle swi nga ku hefemuleni, ku na swa kahle swi ku hetelaka, ku na swa kahle vanhu va nga swi rhwala va swi tisaka. Ni ku byela ntiyiso hinkwaswo leswi taka ka wena swa yi tiva adirese ya wena, swa ri tiva vito ra wena, swa ku tiva la swi nga ta dilivariwa kona. Hinkwavo maphasela lama rhumiwaka kusuka xilungwini ma ta hala hi tshamaka kona ma va ma tsariwe tiadirese ta hina. Driver un'wana na un'wana u driver tiva swa ku swi yisa ka house number mani. Phasela ra wena ri nge weli ka vamakhelwani, phasela ra wena ri nge weli ka vanhu va wrong va ta kungumela na vusiku va ringeta ku yiva swilo swa wena leswi nga tsariwa vito ra wena swi ta ta ka wena. Leswi Xikwembu xi nga swi ganga xivongo xa wena lana u tshama swi ta ta ka wena. Hambi swa hlwela swi ta ta, hambi va ringeta ku vulavula swi ta, hambi va ringeta ku endla yini swi ta fika. Ku ni simalumana va ri ku na maphayisela va nga ku teni hi leswi Xikwembu xi ku lulamisele swona aka 2022 swi ku u hunele ko hlekiwa ko tala, u hunele ka tingana to tala, u hunele ko tikeriwa ko tala. I nkarhi wa ku ni ku hakela. He's a good pay master. I Xikwembu lexi hakelaka va tlhela va hlamala vanhu. I Xikwembu lexi nga ta ku hakela u tlhela u nga swi tivi na ku swi huma kwihi. A ku na nchumu wa special u nga wu endla. A ko va nkarhi lowu Xikwembu xi ku vekele wona leswaku swilo swa wena swi hlangana. Ni vulavula ni tiyisisa ni ku ntirho walowo wu ta ku xoka, ntirho walowo wu ta ku veka kun'wana, ntirho walowo wu ta ku endla munhu wo antswa, ntirho walowo wu endla ku le xivongo xa ka n'wina, ntirho walowo wu ta endla vanhu va sungula ku ku tiva. What is it that we have done? U nga ni endleka nchumu. Xikwembu xa va ntirhweni wa 2022 na mina ku na delivery ya mina ya kahle. Nga ku na n'wana hana se a kume n'wana, se pendina nga ha swi tivi na ku ta khoma kwihi. N'wana wa wena ku ta va movha wa wena, n'wana wa wena ku ta va yindlu ya wena, n'wana wa wena ku ta va muholo wa wena, n'wana wa wena ku ta va mucato wa wena, n'wana wa wena ku ta va ku tsaka ka wena. Lembe leri celebration ya boheka, lembe leri ku tlangela ka boheka. Ku na nkarhi laha Xikwembu xi nga ta ku it is time that you stand up and celebrate. U ve nkarhini wo hlekiwa, u ve nkarhini wo rila, u ve nkarhini wa ku kolota vanhu, u ve nkarhini wa ku pfumala mali. A wu nga ha jikajiki kahle hikuva vanhu va ku languta ku hlupheka ka wena. Mara Xikwembu xi ku na heta hinkwaswo, Xikwembu xi ku na tsema hinkwaswo, xi ku na ku endlela n'wana wa mina. Na ku ntirho wa xona ka wena wu nga hatlisa wu vonaka. Wena u yingiselaka kwalani i humu ra wena leri. Xikwembu xi le ntirhweni wa ku ku tisela leswa kahle evuton'wini ri hanyaka vito ra Hosi Yesu Kreste. Amen.